Halo, assalamualaikum guys. Kali ini kita akan menelusurin rumah kosong ya guys. Kita akan melihat situasi rumah-rumah kosong yang ada di sini guys. Jadi kita kali ini akan membuat penelusuran terhadap rumah-rumah kosong ya guys. Jadi di sini ada rumah kosong yang lama sudah tidak ditempati ya guys. Dan rumah ini sering kali terdengar suara-suara aneh. Oke, kita akan melihat terus sana-sananya. Ini adalah rumah-rumah zaman ya guys. Ini sering sekali terjadi suara-suara aneh guys. Ini guys, ada rumah tua guys, dan rumah ini sangat angker ya guys. Oke guys, cukup sekian dan terima kasih. Jadi kalian tetap stay dan selalu melihat channel ini ya guys. Jangan kemana-mana, selalu ada di channel Raska Official. Oke guys, assalamualaikum.